cariad, glywys di'r diweddara o ffenest y siop siarad. Ma'n enlefydd ochrau yma mewn diawl o stad o ge bach a dwi di weld o efo llygyd y llun symud tŷn ag yn llun. Yma'r henoed sydd yn byw ar ei beic sy'n bod y teip y rei oeddwn ni'n arfer chwerthin ar ei pen y bob o swener ar fy llwm. Deja vu mai bach a mai mod munud sy'n fynd a ddwch chi lawr i hyn. Dwi'n cofio'r oriel Orwell hefo ti o'n eni. Doddwch chi lawr i hyn, doddwch chi lawr i hyn, doddwch chi lawr i hyn yn diwedd. Hei, be sy'n? Does na rhywbeth o hyn? Hei, be sy'n? Does na rhywbeth o hyn ag o hyn ag o hyn Cledrau rhywbryd rhwng diwrnod a chanrif yn ôl. O'n i'n ysu a Maes B Sy fynd am dro cyn i'r cyfnod newid i weld. O'n y henebion i'w gweld, o'n i'n hapus yn brysur, o'n i'n hapus fel y byr. Yn arfer o betonen y si ddechrau dar yn arafach, bod yn gymaint a hynna i'w ddall. Hei, be sy'n? O does na rhywbeth o hyn? Hei, be sy'n? Does na rhywbeth o hyn ag o hyn ag o hyn. Ti fod yn hapus dy fyr. Paid a sôn am nod i ben yn y ffôn. Fewn y bai pawb oedd y ti sydd ar rai. Gwyn dy fyr, chos fydd e rhywbeth o hyd ag o hyd ag o hyd. Diolch yn fawr iawn.